Burung dalam video ini adalah burung hudhud, yang dikenal karena jambulnya yang khas dan pola warna hitam putih pada sayapnya. Burung ini tersebar di Afrika, Eropa, dan Asia, sering ditemukan di padang rumput, hutan terbuka, serta daerah pertanian. Salah satu fakta menarik tentang hudhud adalah kemampuannya menggali tanah dengan paruh panjangnya untuk mencari serangga dan larva. Selain itu, burung ini memiliki pertahanan unik. Jika merasa terancam, mereka dapat mengeluarkan cairan berbau menyengat dari kelenjar dekat ekornya untuk mengusir predator. Dalam budaya dan sejarah, hudhud disebut dalam berbagai mitologi dan kitab suci, termasuk dalam kisah Nabi Sulaiman dalam Al-Quran.